Iawn, shwmai, fi yw Percy. Shwmai, fi yw Mabon. Shwmai, fi di... Enw fi di Berig. A ni ydy'r Cymryg. Helo, MTV, croeso i fy nghyb. O, ma' hwnna'n un da. Pwy yw'r Cymryg? Wel, Alan, ni sy'n gyfrifol am drefnu'ch calendr cymdeithasol chi. Wel, Dylan, pa fath o nosweithiau sy'n hynna? Wel, fi y Cymryg yn cynnal lot o nosweithiau allan fel... Neic agored, rôl teulu, rôl tai, pentre bach. Wythnos y glas, Steddfod Afon, Clwb Cymru, Rôl Enfys. Bod hi'n blwyddyn draw wahanol, Da ni'n di drio'n gorau glas i drefnu calendr cystal. Bod hynny efo digwyddiadau wyneb i wyneb efo ymballau cymdeithasol neu'n rhithiol. Fi'n disgwyl mlaen yn fawr iawn i groesawu chi mam mis Medi. Wela i chi'n ar o waiars. Da ni'n edrych ymlaen i groesawu chi fama mis Medi. A da ni'n edrych ymlaen i groesawu chi fwy na dim i fama. Oce, da ni... Pwy sy'n gweud? Diolch am